Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws. Nyob li lub caij nyoog ntawm no kuv kuj muaj zoo sij hawm uas yog yuav los piav txoj me dab neeg Yeej Koob thiab Lis Kuam nkawd pub rau peb sawv daws tau mloog. Nyob li Lis Kuam thiab Yeej Koob nkawd ntu ntawm no ces nws kuj yog ntu 22 kiag lawm thiab. Tsis tas li ntawd los nws kuj yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li no ua ntej peb yuav mus mloog txoj me dab neeg ntawm no, thov kuv ib tsoom me phooj ywg nej pab nias like rau kuv thiab. Cov tuaj tshiab rau ntawm kuv tshooj ntawm no los thov nej pab nias tiv tam rau kuv thiab. Yog li no txhawm tsis pub nqis lub sij hawm uas yog muaj nuj nqis, thov coj caw yaus tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws los koom mloog kuv tham lub sij hawm thaum pib no mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Yog li no kuv muab tham xws li nram qab no. Ua tsaug. Thaum no nyob rau hauv lub nroog Tiaj Txiv Duaj, ua cas txiv huab tais tos tos tsis pom Lis Kuam lawv rov qab los. Cov tub rog uas txiv huab tais tau txib kom lawv mus rau sab qab teb ntawd, ces lawv twb los txog rau ntawm vaj loog ntawm no tag lawm. Ho cov mus rau sab qaum teb ntawd, ces kuj muaj ib co rov qab los txog rau tom vaj loog tom no tag lawm. Tiam sis tshuav Lis Kuam thiab nrog rau Lis Kuam nws tus thawj tub rog thiab ob peb tus tub rog tseem tsis tau pom lawv rov qab los. Ces lawv tos tos rau tag kis tshiab ntawd, ces mam li pom uas yog Lis Kuam nws tus thawj tub rog uas yog Thawj Xeeb mam li los txog. Ces nws thiaj li ntsib txiv huab tais. Thaum lawv los txog ntawm txiv huab tais lawm, txiv huab tais thiaj li nug rau tus thawj tub rog ntawm no hais tias, Thawj tub rog Thawj Xeeb, ua cas pom nej los xwb, ua cas tsis pom kuv tus me tub Lis Kuam los? Ua li nws tseem pais dab tsi lawm? Ces thaum no Lis Kuam nws tus thawj tub rog uas yog Thawj Xeeb ntawd, nws thiaj li teb rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, ua li tsis tau pom tub huab tais los txog rau tom vaj loog tom no los? Thaum no ces txiv huab tais nws thiaj li npau taws vog, nws thiaj li hais ncha zog rau tus thawj tub rog no hais tias, Nej twb mus ua ke, ua cas koj lam noog tej yam uas txawv txawv zoo li ko? Ces thaum no tus thawj tub rog ntawd nws thiaj li ua ntsej muag ntshau ntsho, nws thiaj li teb rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, peb yuav mus ua ke kawg, tiam sis thaum peb mus txog rau puag pem cov zos ntau lawm, ces peb thiaj li tau sib ncaim ib pab mus rau ib qho tag lawm. Ces thaum peb mus txog rau ntawm ob lub zos kawg, ces tub huab tais nws thiaj li hais kom kuv coj plaub tus tub rog no nrog kuv mus, ho nws coj ib tus tub rog nrog nws mus rau lub zos sab roob nraud lawm. Thiab tub huab tais nws thiaj li tau teev rau peb hais tias, yog li leej twg xub los txog rau nram lub zos uas yog nram ncauj ke nram no, ces nyob nram no tos. Ces thaum peb los txog rau nrad, ces twb tsis tau pom tub huab tais lawm, ces lawv los ua ntej los yog tias lawv tsis tau los, peb thiaj li nyob nrad tos 10 hnub tsis pom lawv rov qab los. Yog li no peb thiaj li xav ntshe nkawd ua ntej lawm. Yog li no peb thiaj li los ua ntej lawm. Yog tias tseem tsis tau pom tub huab tais los txog rau tom vaj loog tom no, ntshe tsam muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau tub huab tais nkawd lawm. Txiv huab tais nyuam yaus thov txim uas nyuam yaus tsis saib xyuas tub huab tais. Yog li no txiv huab tais, koj yuav rau txim li cas rau nyuam yaus los? Nyuam yaus txaus siab. Ces thaum no txiv huab tais nws thiaj li npau taws vog, nws thiaj li hais rau tus thawj tub rog ntawm no hais tias, Thawj tub rog, kuv yuav tsis rau txim rau koj, tiam sis kuv yuav muab lub sij hawm rau koj uas yog koj coj cov tub rog uas yog mus nrhiav Lis Kuam. Tam sim no tsis paub tias Lis Kuam nws nyob rau qhov twg thiab nws zoo li cas lawm. Tiam sis txawm yuav zoo li cas los nej yuav tsum mus nrhiav kom tau kuv tus tub uas yog Lis Kuam. Yog nej nrhiav tsis tau thawj tub rog, koj yeej paub lawm hais tias lub txim nws yog zoo li cas. Ces thaum no thawj tub rog nws thiaj li teb rau txiv huab tais hais tias, Aw, ua li os txiv huab tais, nyuam yaus nkag siab. Ces thaum no tus thawj tub rog uas yog Thawj Xeeb, nws thiaj tau coj 500 tus tub rog uas yuav mus rau sab qaum teb ntawd mus nrhiav Lis Kuam ntag. Ua ciav Lis Kuam nws hnov los, ua cas Lis Kuam nws pw rau ntawm ib qhov chaw uas yog tsaus ntuj nti, ho hnov lub qawv rau ntawm caj qaum. Ces Lis Kuam nws thiaj li xuas zoj rau ib theej tsam ntawd, zoo li Lis Kuam nws pw rau saum ib daim lag zeb ntag. Lis Kuam nws thiaj li tig loo rau sab tod, ntsia mus rau pem tom ub tod lawm. Ua ciav Lis Kuam nws pom ntsa vus rau pem tom ub lawm, ho hnov me nas me noog ces quaj zom zaws pem sab tod tuaj, thiab hnov dej ces nrov ntws li laub pem sab tod. Ces Lis Kuam nws thiaj li mam paub hais tias tam sim no Lis Kuam nws pw rau hauv lub qhov tsua. Ces Lis Kuam nws thiaj li ua yog yuav sawv, ua cas Lis Kuam nws hnov mob ntawm Lis Kuam nws hauv siab ncu nco xwb ntag. Ces tam sim ntawd Lis Kuam nws thiaj li ntsia zoj rau tom qhov uas ntsa vus tod, ua cas pom ib tug duab tsau yog tsau nyo tsau nyo tas los lawm. Thaum no Lis Kuam nws thiaj li poob siab nthav, Lis Kuam nws thiaj li sawv nws tus kheej npaum li cas los Lis Kuam nws yeej sawv tsis tau li. Thaum tus dub nyoog ntawd los txog ze ze rau ntawm Lis Kuam lawm, nws thiaj li hais rau Lis Kuam hais tias, Me tub, koj twb hnov lawm los? Tiam sis tam sim no koj tus mob nws tseem tsis tau zoo. Yog li no koj kav tsij pw twj ywm, tsis txhob sawv, thiab koj tsis txhob ntshai kuv, kuv yuav tsis ua li cas rau koj. Ces Lis Kuam thiaj li teb rau nws hais tias, Ua li koj yog leej twg? Ces nws thiaj li teb rau Lis Kuam hais tias, Os, koj hais kuv los? Koj tsis txhob ceeb, tsis txhob ntshai kuv. Koj yeej paub hais tias kuv yog leej twg lawm. Lub sij hawm thaum uas koj nrog cov neeg phem ntawd sib tawm tsam, es kuv tau los pab koj. Lub sij hawm thaum koj tau ntog lawm, koj twb tau pom kuv lawm. Txawm kuv tsis qhia kuv tus kheej rau koj los, koj yeej paub hais tias kuv yog leej twg lawm. Tiam sis kuv qhia rau koj, kuv tsis yog tib neeg ib yam li nej. Ces thaum nws hais tag li no rau Lis Kuam, ces Lis Kuam nws thiaj li mam xav zoj lub sij hawm thaum uas Lis Kuam nrog cov neeg phem ntawd sib tawm tsam, Lis Kuam twb tsis pom muaj leej twg uas yog yuav los pab Lis Kuam. Tiam sis lub sij hawm thaum kawg uas yog Lis Kuam ntawd nws yuav tsaug muag rau ntawd, Lis Kuam nws pom tib tug tsov rog daj plhawj tom Lis Kuam nws caj qaum tuaj mos yos tus neeg phem ntawd. Thaum no Lis Kuam thiaj xav zoj hais tias, ua li puas yog tus tsov? Ces thaum uas Lis Kuam xav tau li no, Lis Kuam twb tsis tau hais rau nws, ces nws thiaj li teb rau Lis Kuam hais tias, yog lawm, tiam sis koj tsis txhob ceeb, tsis txhob ntshai, kuv yuav tsis ua phem rau koj. Nyob li ntawd tus tsov ntawd ces nws tseem yog tus tsov uas yog txiaj kaus ntag. Ua ciav Lis Kuam twb tsis tau hais qhia rau tus tsov txiaj kaus, tsuas yog Lis Kuam nws xav rau hauv nruab siab xwb, tiam sis tus tsov txiaj kaus ntawd nws twb paub txhua tsav txhua yam uas yog Lis Kuam nws tab tom xav lawm ntag. Ces thaum no tus tsov txiaj kaus nws thiaj li hais rau Lis Kuam hais tias, kuv saib koj lawm ntxim li koj yuav tsis yog ib tug pej xeem dog dig. Kuv saib koj ntxim li koj yuav yog ib tug tub huab tais thiab muaj zoo txuj, thiab koj lub zog nws yuav loj heev li. Yog li no koj thiaj li them tau uas yog nej haiv neeg Hmoob tej txuj ci uas yog tau ntaus leej twg lawm ces yeej tsis dim li ntag. Tiam sis koj kuj tseem them tau los txog rau hnub no, tiam sis rau qhov koj txoj sia tseem tsis tau tu, twb yeej vim yog koj muaj ib teg txuj uas yog nyob rau hauv koj nrog cev zoo heev li. Yog li no koj cov txuj tseem kav tswj koj tus kheej, yog li no koj txoj sia thiaj tseem tsis tau tu. Tiam sis tam sim no ces koj zoo li tus nas uas yuav raug xub lawm xwb. Ib yog tias tus nas ntawd nws rho tsis tau tus xub tawm ntawm nws nrog cev mus, ces nws yuav pub tus xub ntawd nrog nws mus. Ces nws cev nqaij daim tawv yuav pib lwj ntawm tus xub ntawd tuaj, ces nws lub zog yuav ntaug lawm zuj zus. Ces txog thaum kawg nws nrhiav tsis tau noj tsis tau haus, ces nws kuj yuav tau tag lub neej txoj sia. Tam sim no koj los kuj yam nkaus, yog koj rho tsis tau koj qhov mob ntawm ko taw, txawm koj yuav muaj txuj zoo npaum li cas los koj lub zog yuav maj mam ntaug lawm zuj zus. Ces txog thaum kawg koj kuj yuav zoo li tus nas ntawd ib yam nkaus thiab. Ces thaum nws hais tag li no rau Lis Kuam, ces Lis Kuam thiaj li teb rau nws hais tias, yog li no, puas yuav muaj txoj hau kev uas yog yuav pab tau kuv lawm? Ces Txiaj Kaus nws thiaj li xav xav ib pliag zog, nws thiaj li xyuj ib suab, nws thiaj li teb rau Lis Kuam hais tias, muaj kawg, yeej tseem muaj txoj hau kev uas yog yuav pab tau koj, tiam sis nws yuav tsum yog hmo xiab 15. Yog li no cov khawv koob thiaj li muaj zog, thiaj li yuav rho tau koj tus mob ntawm ko taw. Tiam sis zaum no los nws kuj yuav txog hmo xiab 15 lawm thiab, tiam sis nws tseem tshuav peb hmo tom ntej no ntxiv. Yog tias koj txoj sia tseem tsis tau tu, koj tseem nyob txog rau hmo xiab 15 ntawd, ces kuv mam li pab rho koj tus mob ntawm ko rau koj los yeej tau. Yog tias koj nyob tsis txog rau hmo ntawd lawm, ces kuv kuj tsis pom qab yuav pab koj li cas lawm. Ces thaum uas Txiaj Kaus nws hais tag nrho rau Lis Kuam, ces Txiaj Kaus nws thiaj li rov qab taug duj duam rau puag tom qhov kaj kaj mus rau puag tom ub lawm. Ces ua ciav lub sij hawm thaum uas Lis Kuam tau muab cov neeg phem uas yog lawv kaum leej ntawd tua tuag rau ntawm lub me nyuam ncov roob ntawd lawm, ces thaum no lawv cov neeg tuaj nrhiav pom, ces lawv chim kawg nkaus, thiab ua cas lawv pom ib tug tub rog uas yog hnav tej cev khaub ncaws tub rog tuag rau ntawd thiab. Yog li no lawv thiaj li xav hais tias yuav tsum yog cov tub rog ntawm no uas yog cov tau tua lawv cov neeg. Ces thaum no lawv kuj chim kawg nkaus. Ces nyob li ntawd uas yog Lis Kuam nws thawj tub rog uas yog Thawj Xeeb lawm, ces lawv tuaj kaum hnub, ces lawv tuaj txog rau ntawm lub zos uas yog ntawm ncauj ke ntawm no, ces lawv thiaj li taug txoj kev nce lub npov roob ntawd rau puag saum no, ces lawv thiaj li nqis lub qab roob ntawd rau puag nrad. Thaum lawv mus txog rau nrad qhov uas Lis Kuam tau nrog cov neeg phem uas yog lawv sib tawm tsam rau nrad, ces thaum no twb tsaus ntuj nyo lawm ntag. Ces lawv mus txog rau nrad, lawv thiaj li mus thov chaw pw zom zaws rau ub rau no. Ces thaum no lawv pab neeg uas yog huab noj huab haus ntawd thiaj li muaj ib yawg nws tuaj pom, ua cas pom cov tub rog mas tuaj coob li coob pw puv nkaus ib phaj qab roob ntawd lawm ntag. Ces nws thiaj li tuam phov ntws mus qhia rau nws tus thawj coj. Nyob li ntawd lawv tus thawj coj ntawd uas yog ntawm pab tub sab neeg phem ntawd, ces nws lub npe hu ua Nyiaj Cawv no ntag. Thaum nws mus qhia rau nws tus thawj coj ntawd tag, ces tus thawj coj uas yog Nyiaj Cawv ntawm no, nws tas du lug lawv cov neeg, ces muaj txog li ntawm 100 tawm leej. Ces Nyiaj Cawv thiaj li noog rau nws hais tias, ua li lawv tuaj pes tsawg leej? Ces tus yawg ntawd thiaj li teb rau Nyiaj Cawv hais tias, thawj coj, tsis paub tias lawv tuaj pes tsawg leej, tiam sis saib zoo li lawv tuaj coob heev li, pw puv nkaus ib phaj qab roob ntag. Thaum no ua rau Nyiaj Cawv nws poob siab nthav, nws thiaj xav zoj hais tias, ua cas lawv tuaj dab tsi tuaj coob ua luaj? Ces Nyiaj Cawv nws thiaj li hais rau nws cov tub txib hais tias, yog li no nej cia li mus soj seb lawv tuaj pes tsawg leej thiab tuaj coob npaum li cas, thiab yog lawv tuaj ua dab tsi rau ntawm no, vim yog zaum tas los lawv tuaj, peb cov neeg thiaj li tau ploj tau tuag lawm. Yog li no nej cia li mus soj tau, cia li maj nroos los qhia rau kuv, seb yuav txaus qhia cai rau cov ntsej muag ntawd ko los peb mam li qhia cai rau. Ces thaum no Nyiaj Cawv lawv cov tub txib thiaj li muaj li 20 tawm leej uas yog tuaj mus soj thawj tub rog uas yog Thawj Xeeb lawv cov tub rog seb tuaj pes tsawg leej. Ces yog li ntawd Thawj Xeeb lawv, lawv tuaj deb heev li. Yog li no Thawj Xeeb lawv sab heev, ces thaum lawv tuaj txog rau ntawd lub me nyuam qab roob ntawd, ces lawv thiaj li tuaj pw pawg lug rau ntawd uas yog pw yam tso siab lug xwb ntag. Ces thaum no Nyiaj Cawv nws cov tub txib twb tuaj soj tau uas yog Thawj Xeeb lawv cov tub rog uas yog pw rau qhov twg qhov twg tag lawm, ces lawv thiaj li rov qab tua phov ntws mus qhia rau Nyiaj Cawv. Ces Nyiaj Cawv thiaj li txib tag nrho nws cov tub txib hais tias kom sawv daws kav tsij npaj, nyob rau hmo no peb yuav mus xyuas cov tub rog ntawd, tiam sis peb yuav mus uas yog yav yuav kaj ntug ntawd, thaum lawv tsaug zog heev, ces peb cia li khawb xyeem hlais lawv hlab pas lawm xwb ntag.